Matchu bolot. Matchu bolot te bak an·tangni nokgipakon ma·sia aro gipin gute kina rikbura aro. Aro maiko dakna man·ahachim, aro maiko dakahachim. Uchi TMC ong·jok, Doctor Mukul aro bini team. Namen ma·sijok. Aro uni ja·mano ia angjong sakgni donga, Jerry aro Sengkraban. Ia bi·sarang namnama. Jerryba nama, Sengkrabatba nama. Indiba bisong da·alo, anga bilongen kusi ong·a bisongni kangkare kai ong·katani gimin. Mijao, na·simang jekai angna kakket ong·e bebeo, gongsaba gonggniba nangpilgija angna punatjok. Ua gimikko nikemina da·alo Jerry aro Sengkrabat ong·katjok. Ia dake namnamgipa manderang knalo bang·en ong·katgen. Namen kusi ong·a bisongni da·alo ia dal·dalgipa partyrang baksa ong·katani gimin. Bisongko apart da·alo ia NPP aro TMC-ni history-ko niatbojok. NPP-ko chalaigipaba NPP-ni ong·ja skangoni an·chingni pagipa PA Sangma ong·na skangoni, Captain Williamson ong·na skangoni ia apsan dolo Congress-ona PA Sangmako rimnapa. PA Sangmako rimnapani ja·mano PA Sangmako MP tarijok Congress-on. PA Sangmako MP tariatani ja·mano Union Minister ong·jok. Rajiv Gandhi mangan Union Minister tariane. Ia PA Sangmakoba. Moba. Rajiv Gandhian bisongkoba ia UPA ong·mitingo Sonia Gandhi mang baksa speaker-koba taria. Knaengakoba aganako mo. Mainana iarangko tariani ja·manoba manderang credit on·na sikja. Ia Congress-o iamang tarija ong·ode, da·alo haida an·ching A·chikrangkode nan nadojanaba dongachim. Congress-o dongmitingo taria. Jensalo Congress-oni ong·katjok, NPP gitalko ra·emingna, BJP baksa bakrima, mamingba ong·jajok. Niatenibo. TMC, Mamata Banerjee-ni background, una skang an·chingni PA Sangma anani gnia, Doctor Mukulba an·chingon Chief Minister ong·jok. Doctor Mukulni Chief Minister ong·mitingo, Zenithba Chief Minister ong·paa. Uno miting sadiarangniba ong·a. Da·alo, an·chingni area-oni bemna, area develop dongja, kangalangna ka·sachaka, hospital-rangchi ra·angna, ambulance-rang man·ja, ine aganenga. Aganna gimikan man·aia. Kangalangna ka·sa, kangalangna ka·sa, kangalangna ka·saode dake mesokbo. Kam ka·e mesokbo. Kangalangna ka·sa ong·ode. Kangalangna ka·sa ong·ode maiko dakaha. Uko sandiatbo. Haiwa Rangsakona area minister-ni mandean uno kangalsa sia bang·preta. Rama jal·ang da·alona kingkingba namkuja. Kosakchi, adatangba Chief Minister ong·a, Doctor Mukulba. Uno miting maina Dengnakpara ramako, hai ua Melim ramako, hai ua Mengkakgre Amakgre ramako, hai ua maina Samandalgreko uno miting rama jal·ang tarija. Uno miting ambulance man·a nani Mengkakgre Amakgreona. Ha? Da·alo anga angni area-o rasong dake agana man·gen. Aro anga je gittimrangna anga rama jal·ang tarija ua jal·ang, rama jal·ang tarija gittimrangchi anga pangnan kema bi·ronga. Da·o gita dake. Anga da·oba kema bi·atenga, katani kata. Dikgre Rakmanpara, Galabalgre, Suringgre, haiwa Rongalgre, Dondagre. Ia an·chingni area-rangna angaba rama jal·ang tikatna man·kuja. Indiba rama jal·ang ine aganengon angni MLA ong·na skang mai donga minga ia jolo. Aganatboto. Salengni MLA ong·na skangde haiwa Amindaonaba ambulance ra·angna man·ja. Haiwa Bolsem Bajaronaba ra·angna man·ja. Haiwa Jongbo Chiringonaba ra·angna man·ja. Da·o gita dake Gambegrini manderangba chi ringnanoba, da·ode bia ka·o mande sio, Salengni tengki dal·dataniko Raduari, Raduari ringtokengamode. Ringama ringja? Ha? Ringama mo? Salengni multi facilities-on rikenga. Haiwa da·ode Salengni multi facility ki·sango donggipa hospital rike donggipa dongamode. Dongama dongja? Sanama sanjang ino? Sanengakonba mo? Ha. Da·o kangalangna ka·saode nike kam ka·bo. Anga skango stadium rikna an·chingni ia Gambegre-o biap sandia. Angna ua biap on·na man·anani. Skul building rikna anga biap sandia, darangni biapkoba man·ja. Man·jaba anga. Aganboto, sa on·na man·a. Ja·mano saleng an·tangni baganko, chigitchakriniko skul nokna on·a. Skul dongjani, skul building dal·datako anga man·a, buringchi rike galna nanga gita daka. Sa on·jai, sa politics kal·aino? Sa politics kal·a? Mana ino, ia skulo nok rikna on·jai, building dal·atgipako biap on·jai angna. Da·alo inona bemna lecture maringa, history bamungkoba ma·sigija. Saleng rikama rikja, chigitchakrio, Gambegreni skulko? Rikama rikja? Da·alo ia Gambegreni stadiumko saleng Dilnigrio rikengaba da·o. Omongja? Niate nibo, kamko agane kangalangna ka·sabo. Aganenga, sagipa dinggipakosa nale-male gongsa gni on·mike nimna. Ha, on·boda sagiparangnaba. Ka·dongode? Ia agangiparangara. On·e nikjokma gongsamai? Dakchake nikjokma? On·bo, sagiparangna on·bo ka·sabo. Ku·sikchi agananabe, ku·sikchide gimikan ka·sana man·aia. Ka·sachakna man·aia. Kamchi mesokbo. Angni area a·gilsak atchichengaonin rama dongja gita daka, dabela rama donga mingnama? Haiwa Babagrio, haiwa Mekenmangni songo gari donangna nanga, Mekenmangni gittimonaba rama man·ja an·chengrini, basakoba da·o gitake mikka waode. Haiwa Babagrio gari doni mingna, dabela Sandagrichi ja·chi angna nanga, nangjanama? Anga da·o mingsa mangmang angni katta salengni agano ong·ja inemina jaksiotana man·gipa aro uko explain ka·e on·gipa mandena anga 500 on·gen. Gibonga mangmang angni agangipa ong·ja ong·ode 2500 man·gen. Gi-10 man·a ong·ode 5000 man·gen. Indiba explain ka·na nanggene, ia ong·ja inemingna. Angni MLA ong·na skang kattani katta man·a ia 12 Mile-oni Meboldari Chikriona black topping dongsoja, angni MLA ong·na skang salenga taria biko. Omongja. Meboldari Chikri dolongkosa tarie, saleng tarijanama? Ha? Mija mamang aganenga chigitchakrio fishery pond ia maibako develop ka·na inemina on·a, saleng on·a we. On·a mingde. Oba. Uni ja·mano anga tourism-niko on·a uno. Uko anga mai dakjokna? Tourism-ko anga attract ka·batatna inemina A·chik nokpante tariataming. Iko songni manderang jigal gura ide ong·jahana inemina. Ja·manode jiko ua maina aganaming jamadal dake rikgipa uko rikario donpilaijok. Indide iko ra·pilaibo inemina. Anga tangka pati rikatamingba. Rikataming rikatjaming saleng? Rikatamingba mo. Maina sanction dongjawa an·tang tangkachia rikatengaming. Sanction baksa chapemingna. Je daka ong·ode songni nokni manderang palismi cha·kena a·palchini manderang ia nokpanteko nikananggipao. Skulkoba rika. Da·alo, niate nibo, an·chingni haiwa ang baksa PA Sangmaba apsan apsan MLA ong·pane. Turani MLA ong·omongjama PA Sangma? Ong·abamo? PA Sangmani MLA ong·mitingo bia songma bilsisana government-o donga. Uno miting Conrad Finance Minister ong·a, aroba plus PA Sangmaba Planning Board-ni chairman ong·a. Uno miting Turani manderangna maiko dakjokai. Tin bansamai donangama. Haiwa an·chingni Darichikrina. Darichikri PA Sangma angna skang ong·ode man·a una black topping tarija. Sa taria ai. Sani sasongo. Surunggrini manderang nikenba. Dinasagri Dangsaparini manderang nikenba. Skango Doldegri gita dolong donga mingnani, da·oba dolong dal·dakdakon tarina matchotkujaba. Mano unomiting tarija. Salengni chasonga taringa. Ra jeatkan aganbo, ia mandena anga 5000 on·srange niko jeatna man·gipa nade. Ha? Niate nibo. Da·alo politics kal·an joton ka·enga, tol·akosa politics minga chingde. Chabokosa politics minga. Da·alo aganenga. Iko dakja ong·ode chingade develop ka·jaona bile. An·chingde opposition bilsi 5 dongjok Dalamgrio. Ong·a ong·ja? Ha? Anga an·chingni skang on·atbone. Dalamgri an·chingni man·miting somoio ia Kosakjolko neglect ka·ama ka·ja MLA-rang? Aganateni? Sani chasongo MLA, skanggipa MLA Kosakjolko nichengae. Angni chasongo ong·jama? Skangode Purakhasia-ming Dalamgrikosa niaiba. Ong·a ong·ja? Makal Gonchu nidi nibrangaming, Makal Gonchuko mamungkon dakangja. Makal Gonchuna Keraparo niangna baisa kanta nangaming ai. Adha kantarang bate nangamingba. Da·ode minit 5-an nangaijok. Iko nikariba selling meko dakjuka ini bukugen. Makal parana black topping tarijok. Jonang parachina tarijok. Bulbul lane tarijok. Gonchu darina tarijok. Indiba kali anga uno maiko, baita nanga kema bi·gen, Rangsagrina kema, Rangsagrichi kema bi·gen. Indiba Boro parande anga unoba hanging bridge tari on·jok. Tariama tarija? Hanging bridge tarijok bang·a Boro parana. Angni MLA ong·na skangde, Akan parachinaba, Ranga parachinaba hanging bridge dongja. A·gilsak katchichengaunin Ranga paraming Akan parani manderang angko agana hanging bridge mamangko tari on·bo. Chinga nang·ni janggi tangimik pun on·gen. Hanging bridge mai. Black topping-koba tarijok, hanging bridge-koba tarijok, dolongkoba tarijok da·ode. Ini ja·mano bang·ko mitakuenga, selling meko dakjukai. Niateniko.